94.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Awe ta djaluna, nos sabi den luna di marchonan, dos di mart kaba di aña 2020. Hahaai! Mas ku klaru ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa pa bo, tantu riba teren lokal komo internashonal. Mira kino mi por kuminsá bisa bo. Tremendo tabata e evento pa premia nos deportistanan di aña y di luna y tur e otro premiacionnan cu ta tin ayera den edificio di APFO. Mas cu claro, tur hende a sali cu un sonrisa riba nan cara. Y djis aki mi ta conta bo con cos a bay ayera den e maximo evento cu a tuma lugar den e sala di APFO aya na caminda Yato Baco. Mas cu claro, mas deporte mi 94.7. Ay mama! Ayera un ekipo, Hesus sea, saka mi waya mi abo, di Flamingo ku ta inspirá a gana di ekipo di Estrellas i asistensia na futbòl ta sigui subi den stadion di Kralendijk mas ku klaro. Mas deporte bina 24.7 Hopi hende a drumi ku doló e kabes ayera ora ku Barcelona por a keda kla Huntu ku e tremendo hungadó ku ta Messi pa gana na pèrdè ayera kontra Real Madrid dos pa nada i pèrdè promé lugá den La Liga de Spaña. Mas ku klaro, aya bandanan Italia shete wega keda suspendé pa motibu di coronavirus. Entre nan e tremendo partido entre Juventus i Inter tampoko no a tuma lugá. Nos tin pa bo tambe ku den bola ocho. Pa locual ta trata ranking, mas cu claro, Rocklin campeon, Jurdison subcampeon. Ay, ayanan na e palacio, manera ta bisa, di SC Meleer. Pa locual ta trata cu organisa e tremendo, tremendo ranking aki rumbo pa Weganan Panamericano 2020. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Kosnan ta sigui bai no muchu bon den vòlibòl aktual aki na Boneiru. Tur esaki muchu mas den Propaganda Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam la bala. Y nos ta back na nos versión di deporte. Bon apetit, pa bo come awor aki bon provecho, pa bo ka cabi come caba mas su claro. Pa tur esnan cu ta blan saludo bon versión. Y si bas awe ruman pa bien bay bolo bin tur cos bon aruba fecha natal awe cu ya caba ta 2 di maart. Primer di maart a cuminsa. Y nos tin nos seccion di deporte. Feliciano da Silva piloto tras di control y bo sirbidor Watty Cristobal Sandoval. Emerenciana. Kico no por bisa? Tur hende contento ayera un sala di afto bon yen ya transmision en bibo di 94.7 Bos di Boneiru den persona di Sharit cu haci un tremendo trabou cu su camara cu su audio limpi limpi ya pa a duna mundo completo e transmision y e sistema di live streaming di e magno evento di deportista nan cu ta wordo premia tur luna e pa be culmina den e deportista di aña nacional, internacional, talento, prospecto, ekipo di aña, asina bo por sigui menciona. Diputado Kroon tambe tabata presente y mester bisa cu ya, tur hende keda contento. Bon palabra so tabata tin, ya, con e deportistanan aki a wordo premia y un pabien na tur cu a wordo premia ayera. Pa nan un resumen chikito, mañan cu Dios kier lo sali den prensa tambe, ya, pasobra nan tambe ta ta yen grande pa wak e premiacion. Bo por haña, bo ta haña bo cu e hoben talentoso, ya, Shanice Bergman, cu ta di landamentu, cu tin un record impresionante, siendo cu e ta train den laman, manera su entrenador mes a bisa, e no tin un zwembad akinanan cu e por train den dje, tin un zwembad di mas o menos diesdos meter i mei na Boneiru di un persona partikulir ke ta train den dje, siendo zwembad mester ta sinkuenta meter. Awel, asina mes e ta logrando. Tremendo resultado pa locual ta trata di deporte di landamentu, competiendo cu otro atletanan ya den area di Caribe kinanan cu si tin un zwembad olimpico men ta bisa cu standaardnan mundial pa train. E hoben aki a sa di cada bes ke sali fo'i Boneiru e no ta baha practicamente bou di number tres. E ta un di e hobennan ku ta konsistente den su aktuashonnan, siendo ku no tin un zwembad aki na Boneiru ku e por train den dje. Janice Bergman a resultá e deportista nashonal, deportista di aña di 94.7 FM, Bos di Boneiru. Pegá kuné, flankeá kuné. A keda un hoben ku niun hende no tabata konosé, ya, niun hende no tabata konosé. I ki nos por bisa? E hoben ke a sorprendé mundu kompleto ku su hazaña ta David Lee Winklaar, ya, e hoben aki ku ta praktiká kickboxing. Ya ku a bai Mexico i konkistá e título mas haltu ku ta tin pa lokual ta trata kickboxing. I aki nan mundo konosé David Lee Winklaar. Ta p'esei David Lee Winklaar a resultá di ta tambe e deportista internashonal di 2019. Un eskoho tremendísimo mester bisa i kere mi, ya, kere mi, un eskoho tremendo. Tur e eskohonan tabata sumamente bon, ya. Janice Bergman komo deportista di aña i David Lee Winklaar komo deportista internashonal di aña. Despues bo haña bo ku un hoben esun mas chikitu den tur ya ku ta e hoben ku ta yu di pretin ku ta yanga ku a resulta di ta e talento di aña un hoben futbolista ku ta milita den U shete ku ta un hoben ku e tin un nanishi pa gol tremendo. Un di e hobennan ku mas gol ta hinka ta e hoben aki i su tata a primintí ku lo hib'ele mas ayla, mas leu ayá pa e por sigui desaroyá su futbòl pa asina ei nos por mir'ele den ekiponan mas ayá. Despues di algun aña. E soño ta pa bai Hulanda pa e hoben aki talentoso mester bisa cu e por resulta den futbol hulandes y ken sabe despues unda e por bai resulta den futbol aki na mundo. Despues nos haña e prospecto di aña ya y den e caso aki. E prospecto di aña, e nomber, Tejan, ya, Tejan Frances a resulta e prospecto di aña, un hoben cu lo tin cu bay fija cua deporte e lo bay sigui haci despues di of den e aña aki, ora e parti rumbo pa Merca. Pa e bai un scholarship of un invitacion ke laña miho bisa pa e wak of pa nan wak e djaserka. E ta bon den tennis, e ta bon den kareda di atletismo. Atletismo tambe ta su kos. Ya, un di nan e tin ku skohe, sea tennis of atletismo. Hoben tambe Ku un un prospecto ku mas ayá tin hopi chèns ku e hóben ki lo por mir'é riba mapa mundial. E hóben ki ya ku kere mi e ta e tin e ta e ta un bon studiante tambe aparte di ta un bon deportista ya e ta un bon studiante tambe. E hóben franses aki nan tremendo y e scoho tabata na su lugar ya como e miho prospecto cu tin awor aki den. 2019, 2020 ya ta e hoben aki, Francis Dejean Francis. Un pabien tambe na dje. Despues a bini e Federashon di Aña i Keremi. Federashon di Aña tin manera un patent riba dje i sigur Febibo ta skor haltu. Febibo ta skor haltísimo pa lokual ta trata un di e federashonnan mas saludabel ku tin, mas sano ku tin, ku ta kumpli ku tur su kosnan na regla. E federashon aki, Federashon di Biljart Boneriano, i un bia mas, segun mi ta di sinku aña konsekutivo, E federashon aki ta bai ku e premio di mihó federashon ku tin aki na Boneiru. Den un kombersashon ku mi a tin awe mainta ku Mariana, mi di Mariana ki Remy, bo ta un bo ta trahando no den Federashon di Futbòl Boneriano, bo ta apart Komo de trekkernan, un komishon pa bo hala e kampionato di Boneiru aki pa asina e por ta eksitoso. Pero pa e mesun moneda, pa e mesun sèn, si Mariana tabata forma parti di e Federashon di Futbòl Boneriano, Mi ta bisa bo ku e reis pa sali miñó federashon lo tabata hopi, hopi pèrtá. Pasobra e loke e hóben Mariana aki ta hasi ya den un forma di kasi tur dia ta riba prensa, sigur mi ami komo prensa riba mi pa mi hasi tal, hasi tal, propagandá e wega aki pa mi, ya e asistensia ta tantu. Primo, kon bo mira e kos? Kos ta bayendo bon? Sí, primo. Kiko? Tor, e ta, e ta hopi envolví pa loke e ta hasi. E ta hopi dediká loke e ta hasi. Antobra, ya, e no ta forma parti di e Federashon di Futbòl Boneriano. Tin su komishon ku ta hala e kampionato, ta trèk. Antobra, òl be òl, esei a pone ku nan no a bini na remarke. pa e premio di Federashon di aña, pero un bia mas Febibo ta esun ku a bai ku e premio máksimo di Federashon di aña. Un pabien na Febibo, e Federashon di Biljart Boneriano, ya pa e último añanan aki no tin niun federashon ku ta gana e premio prestigioso aki di Federashon di aña. Aya bandanan nos a. Wak tambe e muchanan di U7, e muchanan di U7 di Vespo. Muchanan ku hopi energia, muchanan keremi, sumamente entusiasmá. Nan a bini ku nan bus, nan tur a bini praktikamente, muchanan di U7 di Vespo. E ekipo di aña a resultá U7 di Vespo. Un pabien n'e muchanan aki. Bo mira ora nan a saka e potret ku nan tur, kon e muchanan aki tabata di kontentu. Bo bo ta bo ta seti bo ta sinti un alegria bo mes. Einan bo asta bo wowo ta yena ku awa bisa, Wak kuantu mucha ta kontentu aki. Ya, e simple hecho ku nan ekipo E U7 di Vespo a resultá ekipo di aña. Un pabien na nan tambe, un pabien pa nan coachnan, pasobra no ta fácil pa bo traha ku mucha. Asta ayera bo mira kon e coachnan ke ta bisa nan, ku ora bo muchanan tin ku sinta Wak tur e ceremonia di e entrega di premio, pero e coachnan sabi di papia cu nan trankil, rustig, sosega y nan a keda ketu, ketu, ketu. Aki aya bo por laga aya un ta papia, pero ora nan bisa sst, tur ta bisa sst, ketu, hopi, hopi, hopi bon. Despues di esey, Promeramente tur deportista a wordo premia cu nan award y kere mi ta cosnan cu nunca mas lo frusa ni daña pasobra ta un manera un luna e ta Asina aki, anto e ta grabá den dje. Me bo ta buta e para asina aki, si riba bo wand meubel, òf bo ta pone para riba bo mesa ku bo tin, òf bo nachtkastje ku bo tin. Hamas y nunca e cos por daña. Bo ta pasa un paña riba dje, e ta keda bria. Cu luna di januari ba sali e deportista di luna ya di e aña y e deporte cu bo ta practica. Y esunnan cu a sali tambe pa locual ta trata e deportista di aña y tambe e deportista internacional di aña nan aña manera un blok di pedestal, un blok transparente ya cu ta indica cu nan ta e deportista di aña y e deportista internacional di aña. Esey tabata Janice Bergman y tambe David Lee Winklaar cu aña e distincion aki di tin e parti ey y Un danki na tur e sponsornan ku a yuda, tur enan ku a yuda. I un danki tambe na famia Litman, ya, ku a pone un par di premio balioso pa esunnan ku a sali deportista di aña i deportista internashonal di aña. Un pabien. Danki na mayornan, danki na tur, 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 mennan di prensa ku ta tei, danki na nan tambe. Tabata un anochi exitoso den e sala di APFO. Ya, tremendo. Danki rumannan. Danki na señor Silberi tambe cu ta den e parti di e comision tambe cu ta yuda Mercera cu e deportistanan di tur luna mas cu claro. Danki, danki. Nada mas mi por bisa cu ta danki. Mañan bosan lo mira den prensa. Aki tin un par di portret caba riba Facebook. Pero mañan bosan lo mira den prensa ora nan saka diferente potretnan den prensa di premiacion di Bos di Boneiru, 94.7 FM, pasobra e programa aki ta drai riba Bos di Boneiru y bo tin cu bisa cu ta Bos di Boneiru ta esun cu ta push pa locual ta trata e deportista di aya. Danki. Mas pa locual ta trata deporte, deporte mi 94.7 nan ta bisa wea ta na candela, temperatura ta keda subi, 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 piip! Awel, asina bo tin cu wak e futbol, ya, e futbol a cuminsa bon, si, un colega di nos aki, ya, futbol a cuminsa den un forma caminda cu Bo ta haña e weganan ku a bini stadion di Playa, mi mes a bisa Federenpan, no ta importá na unda futbòl drai, ya, futbòl por drai tur kaminda na Boneiru, basta den futbòl mester drai. Oké? Nos a haña e promé wega 73 persona, el a bai entre ekipo di Juventus e ekipo di Vitesse. Un asistencia abou. Nos haña e di dos wega cu e asistencia subi un poco mas, un diesocho hende mas tanto, ora cu e ekipo di Uruguay a enfrenta ekipo di Arriba Peru. 91 hende. Asistencia tog aceptabel na mi forma di mir'é, pasobra ta un ekipo sotanero ta hungando, ekipo mas abou cu tin un punto so, el a hala 91 hende cu ekipo na di tres lugar e ora ey cu tabata Uruguay. Ya. Ora nos haña wega di djabierne ultimo. Caminda nos ekipo na nos bario a perde cinco pa nada contra di Vespo, e asistencia sigui subi. Akinanan 166 hende a wak e partida ei entre di ATC y Vespo. Y ayera e asistencia a subi aun mas ora cu ekipo di Flamingo cu tin un tremendo tremendo start den e di dos parti aki ya a sabi di gana di ekipo di Estrellas cu prome cu el a enfrenta Flamingo tambe ta tin algun wega sumamente bon. Flamingo a gana ayera tres pa nada. Pero ta tin brass band den stadion. Hasta e wega ta asina cayente cu ta tin manera un poco huma ta sali den e bar parti pariba, mester yama bombero, ya. Pero al bij al, 279 hende a wak e partido, kasi 280 hende a wak e partido djayera ku manera mi ta bisa bo e asistencia ta subiendo den futbol. Positivo pa ku ekiponan mes, pa ku nan receta, ya, y positivo tambe Pa Federashon di Futbòl Boneriano ku hopi hende bin wak wega, mas hende bin wak wega, no hopi pero mas hende bin wak wega. I satisfecho Mariana kontentu debí ku asistensia ta subiendo shete tres, 91, shen seis seis, dos shete nuebe. Asistensia ta subiendo. Òl bei òl, unda ku e futbòl drai, a futbòl mester drai. Rincon. Playa, se drai na ATC, ke drai na Rudy Boezem, ke drai na Leon Flores, te weg'i bala mester drai. Ta importa unda weg'i bala drai, pero te futbol mester drai, mas ku klaro. Pa lokual ta trata Charleston awor, tremendo clash. Ora ku Real Rincon, e punteronan di aktual kampionato, enfrentá ekipo di Young Boys, ekipo ku a demostrá ku nan a sali i nan no ta sotanero, nan no ta den sotano. Anto ekipo Benjamin, ekipo nobo nobo ku tin awor aki den e aktual kampionato, pero nan no ta sotanero, nan ta un ekipo ku ya tin nan kuater puntonan kaba. I nan ta pensa ku nan tin ku sigui subi i yega mas ariba riba e tabla posishon. I si nan gana, nan ta bin empatá ku ATC ku Juventus ku shete punto. I aya banda nan ekipo di Real Rincon outomátikamente lo no ke pèrdè pasobra nan ke sigui tuma distansha mirando e forma ku Flamingo ta bin tonga bala awor aki ku ta ta baha kabes. Ku ta buska moda di ta bisa nan chupa tur e puntonan ku nan por bai kuné i ban wak ki ta bai pasa. Pa lokual ta e kampionato interesante ya ekipo di Real Rincon sigur ke tuma distansha for di otronan i asina mustra ku ta pasobra pa por nada nan ta kampion. Nan ta kampion pasobra nan tin e mihó futbòl n'e momentonan aki. Esei ta futbòl. Mas pa locual ta trata deporte, deporte mi ta 24.7 tin weganan tambe ta pa eliminacion pa ranking ya esaki weganan pa ranking bola nuebe hubenil esaki ta un lugar na cas di Essa Semeler ya ta tin un total di ocho hungador cu a participa. I e gran final a bai entre Jurgenson i Rocklin, ku Rocklin ganando den e gran final i asina titulá su mes kampion i Jurgenson a keda komo supkampion. Prome ku esei Jurgenson a gana ya di Rocklin i mand'é buelta di pèrdèdor. I akinanan Rocklin a bin bek i enfrentá Jurgenson den e gran final. Akinanan Rocklin a bira kampion i Jurgenson a keda supkampion. Un pabien pa organisadornan pa lokual ta trata e ranking hubenil bola nuebe. Tremendo mester bisa. Ok. Pendiente pa mas pa locual ta deporte. Mira guiambo. Hopi yoramento, hopi tristesa. Si bo por topa cune den punda of den supermercado, mi ke bo bis'e, ke bo bisa nan tur esnan cu ta Barcelona manera e miesnan ke stop di yora. Hombre, lechi cu plama plama caba. Hombre, don't cry. Sta yora. Ayera un kuator di atardi mi ta bisa bo ku por sinti un veneta kai na Boneiru aki ora ku Barcelona enfrenta ekipo di Real Madrid. Un wega ku a kaba den e prome parti sero sero ku den e di dos parti a konosé dos gol di parti di e hungadornan di Real Madrid. I asina a sòru pa e ekipo di Madrid no opstantemente gana so di Barcelona, dos nada, Pero ku e prome lugá bek di La Liga de Spaña. Ya. Despues ku ekipo di Real Madrid ta tin tres wega ku nan no por a logra viktoria, ayer nan a bini i nan a gana di ekipo di Barcelona. Ya, ke por bisa? Hopi hende bai drumi ku dolé kabes, hopi hende a kuminsá skibi riba Facebook, ami ta Barcelona tur dia, otronan ta bisa Real Madrid tur dia, ken ta bisa kiko tur dia. Pero al bij al e locura kentura di futbol aki e ta sigui penetra tur caminda mas cu claro. Mientras tin alegria den esnan di Real Madrid, tristesa den esnan di Barcelona, na Italia cos no ta mustra bon pa Serie A di futbol na Italia. Un total di shete wega a wordo suspende na Italia pa e problematico di Coronavirus, Cvid 19, ya. Shete wega entre nan un wega cu hopi a considera cu nan por a wak tambe cu ta Juventus Inter, dos ekipo cu no ta baha cabes pa otro. Inter di Milan y Juventus. Wega tambe a suspende pa motibo di e problematico di coronavirus. Situacion alarmante pa locual ta deporte. Situacion cu ta alarma nos tambe un tiki aki banda, mirando cu Si, el a yega Sint Maarten Frances, el a yega Ecuador tambe, si, el a yega Republica Dominicana tambe, ya, si, Ecuador ta pega cu Colombia, nan ta un tiki miedo pa no yega Venezuela, ta tin rumornan cu el a yega na estado di Táchira, pero nan a desmenti esey. No, no tin control y Venezuela tin escasez di hopi cos. Enton pa ban wak ki ta bay pasa. E tan famoso coronavirus cu ta afectando mundo completo y el a cuminsa yega den e region aki tambe. Ora bo bisa cu el a sali na fey China, China ta keda misa otro banda di mundo ya bandanan, pero el a yega den e region aki. Cu internet segun. Ablief? Via internet el a yega. Via internet el a yega. Masha liye el a yega. Masha masha liye mes. Ya ya. Na Kòrsou tambe un pabien pa mundo deportivo na Kòrsou ku nan tambe a saka nan deportista di aña ayera i Shamir Tremus a resultá e deportista di aña na Kòrsou. Shamir Tremus a bini for e deporte di biljart. Aron Martes, direktiva di Febibo, mundo di biljart. Un tremendo hoben ku nos mes konosé personalmente ku ta yu di Nelson Tremus, presidente di Boca di Samí, a bira e deportista di aña ya pa su tremendo empeño ku el a enfoká den aña 2019. El a bai Weganan Panamericano di biljart i el a klasifiká tambe pa Mundial di biljart. Un pabien na e hoben Shamil Tremus di biljart, deportista di aña 2019 hunto cu su diferente premionan. Ya. Director tecnico di aña resulta di ta Ivan Balentina di softball, cu ta na Corsou. Ya. Y tambe ta tin algun premio mas, Michael Arvelo, Hues di Aña, den representacion di Federacion di Biliar Boneriano. Nos conoce Michael Arvelo tambe, un hende cu ta manda hopi informacion di nos, of di che, di che no, di biliar di Corsou riba nos telefon, pasobra nos tin su app, ta manda tur ora e ta manda informacionnan di biliar di Corsou pa nos. Leonard Angela di softball, dirigente administrativo di aña, ya, y pa tres aña consecutivo deportista di aña hubenil femenino Vanessa Mercera di atletismo. Fam ta sona manera boneriano. Vanessa Mercera di atletismo pa di tres aña consecutivo deportista di aña hubenil femenino. Tremendo. Santa Maria. Premiacion for di di categoria deportista senior masculino unda William Sanchez di bodybuilding a gana e premiacion aki. Ke men di premiacion den categoria deportista senior masculino a bay pa William Sanchez di bodybuilding. Hmm. Ol be ol. Pabien Corsou. I pabien na Shamir Tremus komo deportista di aña 2019. Jong Holland ta keda invicto. Ora ku tur hende a pensa ku Jong Holland ta perde su prome wega, tju, ke ba den pitu. Jong Holland ta hinka e gol pa asina sali empate, empatá, di e partido. E men di Jong Holland a sabi di empatá den pitu pa asina evitá ku nan lo perde nan invicto. Ekipo di Scherpenheuvel a gana ku skor mínimo di Centro Barber ku skor di un pa nada. Ya. Hubentud Fortuna i Victory Boys a parti punto sin gol. Di tantu Hubentud Fortuna i tambe Victory Boys no a conoce gol den nan partido, nan ta bisa nan si cos di ruman. Nan ta bisa Inter Willemstad a gana y pasa Undeba e lucha pa e di cinco lugar ayera. Inter Willemstad a gana y a pasa Union Deportivo Banda Bou, segun nan ta informa. Jurgen Locadia ta ta y Errol Roy a mantene su gol limpi. Esaki den futbol internacional, futbolistanan cu ta hunga den MLS. Jurgen Locadia a anota y Errol Roy a mantene su gol limpi limpi. Nan ta bisa Gino van Kessel y Juninho Bacuna cu gol, cu un gol y un asistencia pa nan ekipo. Hungadornan cu ta hunga den e seleccion di Corsou. Jurgen Locadia ta hunga den den ekipo di e seleccion di Corsou. El Roy ta hunga den e seleccion di Corsou. Gino van Kessel ta hunga den hungador di Corsou. Juninho Bacuna ta hunga den e seleccion di Corsou. Hungadornan cu ta hunga den e ekipo e selekshon di Kòrsou. Pa lokual ta mas ta bisa tambe ku Aaron Judge lo keda someté na mas pruebanan pa lokual ta trata su skouder. Men di Yankees ta manda un hospital kompleto. Dodgers a laga e pitcher Jadir Alvarez den libertat, segun ta informá. Pa lokual ta ta mas di deporte, aktuashon di Davi Garcia a entusiasmá Yankees, segun nan ta informá. Davy Garcia a entusiasmá ekipo newyorkino, New York Yankees. Ora ku nos ta yegando 20 pa den suma di 1924.7 Bos di Boneiru. Sinta stret. Mayan ku Dios ke nos lo rifa algun karchi pa e partido entre Young Boys i Real Rincon. Nos haña green light di Mariana ku nos por rifa algun karchi mañan ku Dios ke. Mañan ku Dios ke gustosamente nos lo hasi esaki pa asina mas hende haña rumbo pa stadion. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte. Hopi pregunta ayera ku Bos di Boneiru ta transmiti wega. Ki dia Bos di Boneiru ta kuminsá transmiti wega? Nos a kombersando ku Sharit Piloto. El a bisa nos ku e ta pendiente. Ya, un ora pa otro e por anuncia. Basta cu e ta cubri e gastonan di e emisora, e lo anuncia esaki. Ya, ki dia lo por tin transmision di weganan di futbol? Sea na Rincon of na Playa, unda e wega bala hunga, nan lo sòru pa pone e transmision disponibel. Pero, prome k'esei mester haña cierto Gastunan kubrí pa lokual ta trata e parti di futbòl. Un hende tabata puntra si nan por duna dos shen shen, pero e no ta bai asina, e ta bai e ta bai ku no ta bo ta pidi no, ta bai ku un suma fiho ku tur luna bo tin ku tin pa bo kubri e gastunan. Ya, esei ya nos a splika nan tambe. Futbòl mester ta stabil pa bo por bendé. Pa bo bendé, korekto. Futbòl mester tin un struktura bon i stabil. Ya, pa e por wòrdu kumprá. Ora ei e negoshantenan ta haña konfiansa den e transmishonnan. Ok. Ya, te ora ei ta bai. Te ora ta bai. Wèl, ban spera ku esaki ta un era nobo pa futbòl. Ku manera Feliciano a bisa mester ta stabil. Anto ora ta stabil no tin nin problema pa hinka dos plaka aden pa transmishon bai on. Ya, pasobra ta trata enan ku kisas no ta por bai stadion pero nan por skucha na radio si. Mas ku klaro. E ta duna publisidat di kos tambe no? Korekto. Sigur sigur ta duna publisidat di kos tambe. Bon. Diferente enkuentro suspendé na Italia bisa bo kaba den fin di siman debí na brote di coronavirus. Sima spliká bo kaba hoy ku hopi di weganan na Italia no a tuma lugá. Tal di shete wega no a tuma lugá. Ya, ta lamentabel, pero ta tin asta un futbolista tambe na Italia ku ta un di esunnan promé ku haña e kontagiá ku e e problema di e malesa aki ku ta afektá tur hende, no tin distinshon. Ya. Òl be òl. Feliciano, práktikamente riba na final di nos edishon di awe. Nos a pasa riba tur e rama di deporte, mas o klaro. Dikon? Nos ta bai ku un korte, dis nos ta bèk. Wataria Burger, bo mester bo ke sali un ratu a fi luna yega bo ke bo sa ko sali un ratu ku bo kasa bo frei un ratu asina aki pasa un ratu alegre no ta tur kos ta trabou kas kas trabou mesun rutina di tur dia tin ora bo ke kibra ke rutina un ratu no sali un ratu dushi sa pasa Wataria Burger. Ya nos ta sinti un rato, nos ta dal un burger, ya tin french fries tambe ta kuné, batata, ku e bebe, masha dushi mesa. Wataria Burger ta warda bo bin sinta i disfrutá di e sukulento burgernan ku nan ta ofresé bo. Nan ta keda nèt schuin di plasa di fruta, so tin plasa di piská promé, despues plasa di fruta, nèt schuin di nan bo ta haña Wataria Burger. I tambe Young Bar Restaurant den kurason di Ambuana ta ofresé bo e specialnan ku nan tin. Anto bra bo por bai kumpra bo special pa shete sinkuenta so so. Bo ta haña bo kuminda chikitu, bo ta haña un libonada huntu kuné pa un preis sumamente bon. Si dos hende bo santá, bo ta paga dieskuater sinkuenta, bo ta haña bo kuminda mas grandi, dos ku e bebe tambe free free. Pa e prijs djes kuasi ku dos hende por kome frijé. Bo ta haña galiña, bo ta haña porko, bo ta haña e karni di baka. Ya, tur esakinan pa e prijs aki ku ta un prijs di sa ganga. I si bo ke hunga biljart, bo ke train bo deporte biljart, nan tin weganan tambe òf mesa ku bo por hür tambe pa bo train bo bo biljart. Mas tur klar. I tur e weganan di deporte manera futbòl, beisbòl, basketbòl, tur bo por mira riba pantaya grandi na Young Bar Restaurant den kurason di Ambuana. No lubidá tambe ku nan ta ofresé muchu kos mas, ya. Ta un lista kompleto tin pega na muraya den tur e kosnan ku bo skohe ki bo ta bai kome na Young Bar Restaurant i e serbes i e limonada ta bon friu. Carniceria Latino, ku e karninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e karninan ku bo ta kome na Carniceria Latino. Bo pensa di kome bistek mulá awe, nan tin e pa bo. Pork chop, nan tin e pa bo. Bo tin mes tin gana di kome kogel bistuk, nan tin e pa bo. Bo ke kome tambe kiko? Bo ke kome, kon ta bisa awe? Pata di mondongo, ya, mondongo ku pata. Of wesu blanku, nan tin e pa bo. Ya, chicken cutlet, beef cutlet, pork cutlet, tur esakinan nan tin. Na unda? Na Carniceria Latino. I tur dja saba, nan galiña ku nan refnan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona, na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Cheng Seng e Chines Sing Seng. Antriol pa riba, antriol pa bou, den stash, na montaña, tur ta kema seka Long. Pasobra Long ta bende bon barata, compadre. Mira ki amo. Ora bo yega seka Long aki nin kuenti nada no. Hey Long, bo bende tegels tambe? Kon por laga. Hey Long, mi mira por di bentana ilumina tambe bo bende? Kon por laga. Hey Long, bo bende tayer tambe? Kon por laga. Hey, hey, mira kuantu renchi orea ku armband ya di fantasia aki tambe bo bende Long? Kon por laga. Mira aki estoy punta tantu asina si tur loke bo mira aki ta bende mi ta bende. Esei ta Long, Long Chung Chang Seng. E chines Sing Seng na kamin di bai Lagun. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford. Ackerman Auto Supplies. No tin kuenti nada no. Ora bo yega Ackerman bo ta mira e kalidat di outonan ku nan ta ofresé. Mitsubishi. Ford i Hyundai ta autonan ku. ku Ackerman Auto Supplies ta ofresé. Nan tin modelnan 2020 tambe na Ackerman Auto Supplies. Hasi nan un bishita sin ningun obligashon. Shete unu shete ochenta i seis seis shete. Bo auto, tjuvrum, kla pa bai kuné di Ackerman Auto Supplies. Nan tin un tremendo garashi tambe na Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heineken, ku su Vita Malt, ku su Malta Amstel, ku su San Pellegrino i tambe Amstel Bright i su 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 Zulia. Tur esakinan ta di JC Herrera, mas ku klaro. I bo mester anda nin Ponche Boneiru, Juice Ever Fresh, ya, tur esakinan tambe ta di nan. I nan tin masha hopi produkto mes ta ofresé, Climax, tur esakinan di JC Herrera. Ke men di hasi un bishita i kumpra pa bo mes kuantu kos JC Herrera ta ofresé aki na Boneiru. Shete no shete 84 70 numero di telefòn. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto. Spark plug, platina, condenser, beren, punti jas, Napa ta keda Napa. Valvolin, e mihó zeta bo basha den bo motor ta Valvolin. I lo bira ku nan di zeta di Shell tambe. I nan ta ofresé bo tambe un gran kantidat di hèrmènt, ya, yabri, ya, vice grip, verstelbaar sleutel. Yabi 12, 13, yabi 14, 15, tur esaki nan bo ta haña na Napa, Napa, Napa Auto Parts. I tambe nos tin di Weima Boneiru ku ta un tremendo fèrf Valspar, e fèrf ku a yega i a pega. Ora bo fèrf di Valspar, tur hende bisa bo, ah, ma kiko ta e fèrf si ta fèrf kompadre. Ta un man medal tur ku a tapa. So Valspar ta un fèrf rekonosé mundialmente, ku den miónan ku tin. Anto pasei hopi hende ta gusta di traha ku Valspar. Nan tin ròlkuas, nan tin blòkkuas, nan tin penseel, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater. Tur esaki tabata na Weima, Boneiru. I tambe nan tin tambe mashin di high pressure. Nan tin tambe bout komun na gran kantidat na Weima, Weima, Boneiru. Special Security Services, a trata di seguridad, nos papia di Special Security Services mas cu claro. Tin cuenta y nada no. Ta nan tin e truck blinda cu por transporta placa rond Boneiru. Esey no un secreto y no lubida cu Special Security Services tin mas di 80 hende ta traha pa e compania aki y un di e compania mas solido cu tin aki den Boneiru den Asuntu di seguridat. Special Security Services, nan ta na òrdu. No lubidá ku nan tin kámaranan tambe ku nan por instalá pa bo i asina bo por chèk tambe bo kas, bo negoshi, ya bo apartamentan. Bo por chèk nan via bo telefòn selular mes ku e sistema di Special Security Services. Loteria Spavo Real, Caminda semper bai bo ta un ganador, Loteria Spavo Real. Como esa? Bo ta yega bo ta kuma bo number trankil, chilling, mi a bisa chilling, na Loteria Spavo Real. Anto nan ta ofrece bo number fo'i dje awor aki te ocho or di anochi. Si bo ke kuma bo number awor aki, bo ta bai na kantoor di number pega ku pachi, no den pachi. Ya, pega enanan, parti pafó e bo ta haña kantor di ku Shanelis Kroon ta traha, ya e ta abrí kaba. Loteria Spavo, Pavo, pero Pavo Real! I pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil, pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòter gas chikitu i tambe karchi telefòn tur na pòmp Stashon Rincon. I pòmp Stashon Rincon ta ofresé bo tambe, bo mester sa despues ku e pòmp kabisera, bo por sigui tènk ya na pòmp Stashon Rincon. Men di nan ta bai ku teknologia en di pòmp Stashon Rincon. Nan telefòn ta shete un shete, seis tres 36. Fábrika di Blòki Balentina, Blòki kuater, Blòki seis, Blòki ocho, Fábrika di Blòki Balentina, Kabesia pa pilar, balustrada, tur esakinan di Fábrika di Blòki Balentina. Tende un kos aki no, wak pa bon pèrdè plaka. Pasobra Balentinanan, nan ta esunnan ku ta atendé ku e blòki, pero den mes Rosia tin hopi hende ku nan fam ta kaba ku Ina, Clementina, Martina, Paulina, ya. Tur esakinan ta kaba ku ina, pero esun di blòki ta Balentina, Dortalina. Tur ta kaba ku ina, pero esun di blòki ta Balentina. Punta Blanco Chicken Farm pa e bebe na mas tierno, mas dushi mundu te wena ku bo ta kume na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webunan di wing ta dushi. Pero mas ku klaro esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Solo pena di Punta Blanco Chicken Farm. Saludo pa Nadintje, Edwin Emerenciana, ya A A Carlo, tur esnan ku ta moviendo ei na Punta Blanco, Chicken Farm. I tambe Auto City Boneiru, Auto City ku Honda, Chevy, Suzuki, Isuzu, i tambe Isuzu i tambe Suzuki. Tur esakinan di Auto City Boneiru. Auto City Boneiru, e modelnan nobo di Honda ta una preciosidat. No papia mes di Isuzu, ku tin e mihó mitor diesel. I tambe nan tin autonan modelnan 2020 ku Suzuki tambe ta lansando awor aki nechi auto. Suzuki ta bo kuki. I por ultimo Chevy, Chevrolet. Tur esakinan di Auto City BV. Nan telefon ta shete no shete shete ocho sero sero. Bonelda Builders. Bonaire Builders ku e kasnan ku ta traha na kaminda di bai Yatu Bako. Bonaire Builders BV. Kasnan ta bon traha, nechi traha, dak di beton. No tin kuenta di bientu a para pa riba i nan di tin un kos ta bin direkshon di Boneiru. A tabata tur nervioso ta wak pa riba wak pa abou. Tende ku ta tur e dak ta bula. No. Kumesa ora ku Bonaire Builders a traha kasnan aki nan disini ku traha ku dak di beton. Nada no ta bula bai. Tur kos ta hermeticamente mará. Bonaire Builders BV, trahando kas pa Fundashon Kas Boneriano. Ku nan telefòn 701 6358. Kwiter pa tur heavy equipment, limpiamento di tereno, bo mester un bobcat, bo mester un loader, bo mester un excavator. Tur esakinan bo ta haña na Kwiter. Mas ku klaro, walls. Tur esakinan na Kwiter. Nan tin porta i bentana di aluminio tambe masha bunita mes. Mi ta rekomendá bo tira un bista riba porta i bentana di aluminionan ku nan ta ofresé bo na Kwiter. E Kwiter ta keda nèt pegá ku Tung Fong Store, e kaminda ku di Kaya Koroni nèt parti pariba, asina bo ka pasa Tung Fong Store bo ta haña Kwiter. Tiki mas patras ku nan building, pero tin un tremendo parkeerplaats awor aki di klenku entre Kwiter i tambe Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo tin mester algu bo bisti, bo mester un trahe di baño pa bo bai laman kuné dianan di Bierna Santu ta bini aden algun par di dia, anto mi ta rekomendá bo bai Tung Fong Store. Bo ta kumpra tur kos bo bai laman kuné pa bo pasa un dushi pas di resurekshon. Hahaai! Tung Fong Store, dan t'ei pa bo tambe. Flamingo Communication di Bert Bergman, Un pabien na Bert Bergman ku su yu muhé ku a sali ayera e deportista di aña 2019 di landamentu. Flamingo Communication a ofresé bo traha bon boek, flyer, banner i tambe nan tin tambe pa bo tambe e visitakaartnan ku nan ta pone kla pa bo ku nan por traha tambe i e stempelnan tambe pa bo kompania. Tur esakinan di Flamingo Communication di Bert Bergman. Nan telefon ta shete no shete shete nuebe diesun. Oficina di number nos trea, semper bo strea por bibria. Ora nan por trata di oficina di number nos trea. Nos trea ta na bo rapidamente e wega di number di Kòrsou i di Boneiru ayera. Kiko a sali na Kòrsou, kiko a sali na Boneiru pa wak ku bo ta den e premionan. Ayera a sali na Kòrsou shete tres ochenta i ocho den kabes. 48 97 i 95 dieseis. Wegi number Boneiru a presentá ku 38 22, 0 un seis shete i 54 sero dos. Pabien ku esnan ku a gana i si bo no a gana. Lo bon kere, bo compañero ta 35 22. A sa 38 22. Bo con 22 los? Sí, ta bien. Un ba un shushi. Un 40 dólar. Un 40 dólar. 35 ta pegá i ta. Para que esa 35 22 mi ke men di bo solo a kana papia dia naki. Sí, eu no bai su cuba di no. Ta kita por ciento ku otro koi. Oye, por ciento. Ba keda un ko, ando bon ko. No, chi bueno dia de wega, pero esa ta 35 22. E ta bon. Se tiene dos ta pa loco, to? Sí. Bo ta kòrda tempu nan ta hunga pia? Bini dos ta pia di shete dos. Shete dos, ok. Anto ta la bini awe. Sí. Bon, tremendo. Algo ta algo sí. Sí, sí. Beter iets dan niets. Sí, sí. Eén vogel in de hand. Dan tien in de lucht. Tien in de lucht. I tambe nos tin di Flamingo Party Renta pa stoel mesa pa e mesa ten sheven des ta yoba sta grill. Flamingo Party Renta ta e pa bo. Dia bo ta mester bai laman, nan tin tent pa bo, nan tin stoel pa bo, nan tin grill pa bo. Tur esaki nan di Flamingo Party Rentals. Nan telefon shete no shete ochenta i kuater binti seis. Magazine rei ku nan marshe no shilea. Pensa la pasa djasabra ka pasa no shilea. Tremendo marshe na Magazine Rei. I bo mester ta pendiente pa e siguiente marcha di Magazine Rei Mas Ku Klaro i Caribbean Laundry Services, tantu pa bo laba bo pañanan ku pa bo laga pèrsnan, Caribbean Laundry òf Magero Laundry. Caribbean Laundry man, self service òf full service, Caribbean Laundry ta bas! No lubida tambe ku Caribbean Laundry tin tantu hende traha pa nan tambe i mas ku klaro ta un kompania lokal, Caribbean Laundry Services. I tambe nos tin nan di kria bon pa tur kuminda pa bestia. Bo tin mester kuminda pa kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, tur nan tin kuminda pa nan na kria bon. Kria bon na kaminda ya tobako mas ku klaro. Bon, nos tin nèt kuater minüt falta. Pa ta un or den su di mil noventa i kuater punto shete ke Montiel awe nochi komo invitado. Elvis, mi tin bin splika asuntu di prijs, ku ta konta tantu pa prijs general komo prijs di taksi ku tur e kosnan ku tin. Elvis di Chingashu. Ta un di e kosnan ku Boneiru mes por hasi. Elvis di Chingashu. M'a mira ora ku señora. Elvis di Chingashu. Si, m'a kaba mira ora ku señora Nina a bisa ku nan ke kos den nan man, tòg? Por ehempel ku e onderstand. O si tin un kos ku ta den man di gobièrnu di Boneiru, Ta stipula prijs. Keme si bo no por atende kesey mi ke tende dikon. Mi ke tende si mi ke puntra dikon bo no ta mishi kuné. Esey ta di bo. Ta di bo. Bo bisa ta Hulanda ke. Nina ta bisa te ami ami bo ke pa mi kombati pobresa pero mi tin instrumento. Mi por paga onderstand mi por duna sueldo minimo. Ke tin rason so den ley ta Hulanda ta hasié. Pero esaki ta bo tene bo man. Mi splika, mi splika dikon no. Wak e koro so, Feliciano tin un koro kada bes ku Elvis yega den kiba bin gaña atrobe. Awor bo a komprende ku ora Elvis drenta e ta bisa mi ta gaña Mi ta gaña we. Sho da. No, mi ta kere ke men awe mi sali. Mi ta gaña. Sho dan di parti nos tur ku a traha pa bo awe. Feliciano da Silva piloto tras di control y bo servidor Watty Cristobal Sandoval emerenciante. Sea un feliz tardi cuida curpa. Nochi como Mirona. Sí, de nochi como tus covers, Mironi, sí. Ta bisa te mañan cu Dios su poder den otro edicion di Deporte Mi 94.7. Duike, duike.